ʻOku ou kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo mou ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ʻo e polokalama ko eni ke fakahoko atu ʻa ʻema polokalama ko ia fakauike pea mo Taki Fatani ke Tonga pea Tonga. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, kāinga Tonga ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama ko ia ke Tonga pea Tonga, ʻetau polokalama eni ʻoku ma ʻoatu heni pea mo Taki Fatani. Pea ongo pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama ki ʻapi na, pea mou kātaki ʻo share atu pē ʻetau polokalama ke tau ʻinasi kotoa pē ai. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau muimui mai te nau lava ʻo fanongo ʻi he polokalama ko eni ʻi he efiafi ni kuo teuteu ke fakahoko atu maʻa kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa Taki Fatani. Mālō ʻetau maʻu e efiafi ni Taki, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻetau toe aʻu mai ki he uike ko eni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku toe siʻi pē ʻeta polokalama pea kakato ʻa e fatongia ko eni, pea ʻikai ke ngata ai, pea toe siʻi pē pea tau aʻu ki he fili, ka ko e ʻuhinga ʻoku ta aʻu mai eni ki he uike ni, ke fakahoko e polokalama ke Tonga pea Tonga. Fēfē hake, pea fēfē hake e ngāue pea mei ʻAmelika na? Fakamālō Solo, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻoku fakafiefia pē moʻui, tau fakamālō pē ki he Tuʻi ʻo Langi ʻoku ne kei ʻaloʻofa pē, ko e ʻuhinga ko e neongo e ngaahi tōnounou mo e ngaahi angahala e moʻui ko eni ʻoku tau fou ai, ka ʻoku ne kei ʻaloʻofa pē, ka ʻoku mo ʻene lau ʻamanaki ke tau ofi, tau ofi ki he tepi. Pea ko e lova foki ia ko eni Solo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe foʻi, pea ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe mālohi. He ko e lova ia ko eni kuo ʻosi fokotuʻutuʻu pē he ʻOtua. Ko e hā pē ʻa e polokalama mo e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau tukulolo kotoa pē ki ai. ʻOku ʻikai ke u sio ia ki he lova ko eni, pea ʻoku ʻikai ko ha ʻai ia ke pehē ko ʻeku manavasiʻi, ko e ʻuhinga ko e sio ki he ngāue ʻoku ou fai he ʻikai ke ʻi ai hano ola. Ko e ola ia talu pē ʻeku kamata ki he ngāue ko eni mo e tala pē ko e fakaola ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi tafaʻaki pē ʻoku tuʻu atu mei he tuli ko eni Solo. ʻOku ʻi ai ha fainga. Ko ia. Moʻoni ʻaupito ʻe Taki, ko e hangē ko e lau ko e mātuʻa ko e tau ngāue pē ʻoku fai ko hono tō pē tengaʻi ʻakau ki he kelekele pea toki fai e fakafua ia he tokotaha kehe. Ko ia. Ka neongo ia ʻoku kei hoko lelei atu pē polokalama pea ʻoku hangē ko e ngaahi kakai ko ia ʻoku nau fiefia he fanongo ki he polokalama ko eni ki he Tonga pea Tonga. He ko hangē foki ko ē naʻa ta kamata ʻaki e polokalama. Neongo ai pē pe ko fē ha feituʻu ʻi māmani. Pe ko ha kiʻi feituʻu ko ia ʻoku maomaonganoa, pe ko e feituʻu ʻoku hangē ko ʻAmelika na, moʻumoʻua pea femoʻuekina ʻa e fonua he ngaahi ngāue kehekehe. Ka ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha feituʻu ia ʻo toʻo ʻa e faʻahinga loto mo e faʻahinga ongo ko ia, ʻetau ongo ko e kakai Tonga, kitautolu ki he Tonga pea Tonga. Pea ʻoku tau ʻamanaki pē ʻoku pehē pē pea mo e fonua ʻi he polokalama ko eni ʻoku tau fakahoko he ʻaho ni. Ka kehe ko e, ke ʻiloʻi pē foki ʻe Taki ko e uike ni, ko e taha eni ha, ko e mei he uike kuo ʻosi, konga ko eni Pulelulu uike kuo ʻosi naʻe tūʻuta ai ʻa e vakapuna ki Tonga pea mo e kau pāsese ko ia pea mei he motu Saute ʻo Nuʻusila ni, Tuʻapulelulu, Falaite, haʻu ai pē Mōnite pea mo aʻu mai ki he ʻaho ni, pea ʻoku ngaʻuta e fonua he ngaahi ʻuhinga pē ia, ko e manavasiʻi pē foki ko e toki fuofua aʻu eni ʻa e mahaki ko eni ko e COVID-19 ki Tonga. ʻI muli ni, tautefito ʻAmelika na ʻoku hangē ʻa e COVID-19 ia ha meʻanoa he taimi ni kia kimoutolu. Kamata pē he taimi ko ē naʻe ofongi ai naʻa tau ʻohovale pea ʻalu pē ko ē ʻoku kamata ke tau anga ki ai pea ʻoku tau fakaʻehiʻehi pē ʻaki pē lelei taha ka ʻoku fakaʻehiʻehi pē mo laka. Ka ko Tonga foki ko eni toki tūʻuta ai ki ai pea neongo ko e tokotaha pē he taimi ni naʻe fai ki ai hono talanoa. Ka ʻoku nau ʻohovale ʻa e fonua heʻene aʻu atu ki ai he ko e kiʻi fonua siʻisiʻi. Fēfē hoʻo sio ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e COVID-19 ʻi Tonga? Kimuʻa pea u hopo ko ē ki ai Solo. Fakaʻamu pē ke ʻoatu eni kiʻi fakamālō ki he kulupu ko ē ʻOfa Fonua. Ko e fānau tama ko ē pē naʻe tuʻu ʻi Nuʻusila kia Tali Kaifa pea mo Lengitoni Maʻu. Moutolu, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi heni kuo aʻu mai ongoongo mai mei Tonga na, ko e fuʻu kiki lahi faufaua naʻa mou fakafoki ki he teu ʻaho ko ē naʻe tuʻu ʻi he Vahe Hahake. Fokotuʻu foki e Vahe Hahake ʻi Tonga pea ko e palesiteni ai ko houʻeiki ko Halatuituia, sekelitali ʻa Louifi Tau, mahalo ʻoku tonu maʻu hingoa, mei Lapaha. Pea sekelitali ʻa Fakaʻosimaama, pea ange leva ʻa Petuliki Mafileʻo. Pea ko e security ai ko Fifita Fatani. Ko e ʻoatu e fakamālō ʻe moutolu ki he kulupu ʻa e ʻOfa Fonua, neongo pē ʻoku tau kehekehe ʻa e he kulupu fakahingoa ka ko e tau teke kotoa pē ngāue taha. Nau tau teke kotoa pē ngāue taha, mo ʻalu fakataha pē ko e taumuʻa taha pē ongo kulupu, neongo ko e ongo kulupu kehekehe. Sai, ko e foki mai, foki mai ko hoʻo fehuʻi Solo. Solo, kuo ʻosi lahi e tālanga ia fekauʻaki pea mo e Kōviti. Pea ʻoku lahi e taha ʻomai he poini ko ē, mo e poini ko ē, ko e sio ko ē ki ai Solo, ʻoku ʻikai ke u toe fuʻu mahuʻingaʻia ke u lī hake haku poini ʻo kau ki he Kōviti, he kuo ʻosi maama kotoa pē, ko e tuʻu e taimi ni ia ʻoku takitaha pipiki pē faʻahi ia ko ē ke nau faʻahi fakaanga, pea takitaha pipiki pē faʻahi ia ko ē. ʻIlo meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai Solo. Naʻe talu ʻeku tuʻu he tuʻu, mo te u tala moʻoni, naʻe ʻikai ke u fuʻu tui kakato ki he foʻi lea ko ē ʻa e faifekau ke fakafoki e ʻOtua. Pea ʻoku totonu, ʻoku ʻasi mai ʻi sio, ʻoku ʻi sio he connection, ʻoku totonu ke fakafoki ʻa Tonga ki he ʻOtua. Ko e ʻilo pē ki, ʻilo pē ki, vai mai ʻo kiʻi matemate mai ʻa hoʻo connection ko ē ki he neti. Ka ʻoku ʻilo pē ki ongo mai, ka ʻoku sai pē mahalo pē ʻe ngāue mai pē. ʻAi. Ko eni kuo ongo mai pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻoku ou fakameʻapangoʻia ai ʻa e ʻilonga e mokulukulu fakalaumālie fonua. ʻAki eni Solo. Ko ia. Naʻe tohi ʻa e 70, pea meʻa pē ʻoku ʻai hake tohi ko e 70 foki mālie mo e lahi au. Ko ia. Naʻa ku hopo mai ko ē ki he ngāue pea ʻikai ke u fuʻu tui ki hono fakafoki ʻa e ngaahi naʻa ku mavahe mei Tonga ko e fonualoto ʻa Tonga. Pea u ʻalu hake ko ē, kamata ko ē ke hū ko ē tuʻu, ko e toki sio ko ē he kapekape fakalilifu ko ē kau Tonga ko ē meʻa pea u ʻalu ai. Pea u kei pehē ko nōmolo pē ko e kapekape. Pea u toe ʻohovale sio ko ē ʻenau kape ko ē fale ko ē tuʻi, pea u ʻohovale ai. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku fakalilifu taha ka taimi ni meʻa ko e Kōviti ia tō. Ko e sio ki he foʻi tohi ko e 70 hanga ke kakai ʻo lau, ē? Ko ia. ʻO kape 70 mo fakaangaʻi. Ko e meʻa ko eni mālie, hangē ko ʻeku lau, ʻoku mālie foki 70 mo e lahi au. Ko ia. Taimi ko ē naʻe ʻai hake ʻena peesi ko ē, ʻena poupou ko ē ka Poasi Tei. Ko e ʻuhinga ko ē naʻe fili pē naua kuo kape he faʻahi ko ē. Taimi ko ē naʻe raise hake ko ē peesi ko ē ko e tuofefine ko ē ʻa e tā ko Vika Kaufusi, ʻuhinga ko homau fāmili Haʻano. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kape ki ai. Ko ia. ʻA ia ko e maumau e fakapaati. Pea ko e, ʻoku ou fie ʻomai ki he Kōviti, ko e meʻa ko eni e Kōviti, tuʻu e kau taki lotu lalahi ʻe tolu ʻo e fonua. Ko ia. Tau pehē ko e palōfita Māmonga. Tuʻu mo e Tuʻi Tapu. Tuʻu pea mo e Palesiteni Uēsiliana. Kuo nau ʻosi fai e kole fakamāmani lahi ki he siasi ke nau ō huhu. Ē? Ko ia. Hangē, kuonga ni ʻoku kehe Solo, kuo kape kakai ia ki he kau taki lotu. Ko e meʻa ko ē ʻoku meʻa ʻoku haʻu e taʻefakaʻapaʻapa. Naʻe ʻikai ke tau taimi ko ē naʻa tau tupu hake naʻe ʻi ai pē talangataʻa e mātuʻa ki he kau taki lotu kae ʻi ai pē ko e talangataʻa fakalongolongo, ko e fanga kiʻi tōnounou. Ko ia. ʻAho ni ʻoku tuʻu e tangata ia angatuʻu ki honau ngaahi taki lotu. Ko ia. Ko ʻenau tuʻu hake ko e foaki ko ē ki he siasi, ʻoku nau totonu ke nau tauʻatāina. Ke fili, ke pē huhu, pe taʻehuhu. Ko e talanoa mālie foki Solo e ʻalu ko eni ko Saula ke fakaʻauha kolo ko ē, ko ʻai ko ʻapu fe ngalo pe kauhala. Ko ia. Ko Saula foki ko e ʻuluaki tuʻi ʻa Tēvita, ʻa ʻIsileli. Ko ia. ʻAlu ʻa Saula pea manumanumelie ia ʻa Saula, ka naʻe ʻosi fekau he ʻEiki ke fakaʻauha e meʻa ko e moʻui kotoa ʻoku nau sio ki ai. Manumanumelie ia ʻa Saula he fanga manu fefeti, pea ne hanga leva ʻe Saula ʻo toe fakahaofi mai ko ʻai ko e, ko ʻene ʻuhinga ko e hā, ko e feilaulau ki he ʻOtua. Ko ia. Pea toʻo ai he ʻEiki e tāpuaki ko ia ʻo fili ai ko Tēvita, ʻomai Tēvita, ʻo hoko ko ē ko e tuʻi ko ʻIsileli. ʻOku toki kimui e feilaulau ia, ʻoku mahuʻinga ange talangofua ki he kau taki. Naʻa ku kau mo au ia Solo, he fakafepaki e huhu. Ko ia. ʻA ko ʻoku ʻikai ke ma fie huhu. Ko ia. ʻAho ko ē naʻa mau sio ko homau palōfita ʻoku ne meʻa atu ʻo kau he huhu, pea ne toe lea mai ke meʻa. Ko e ʻīsiu ʻe taha naʻa ku fakatokangaʻi naʻe ʻikai ke u loto ke raise. ʻUhinga naʻe ʻikai ke u loto ke raise e lau siasi hotau fonua. Ko ia. Foʻi taimi ko ē naʻe tuʻu hake ai ko ē ʻa e palōfita ko ē ʻo lea ko ē ki māmani, ki he kakai siasi, uike pē taha tuʻu hake kau faifekau ʻe tolu ko ē ʻi Tonga ko ē ʻo lele ʻenau polokalama ko ē kau ki he huhu. Ko ia. Ka naʻa ku longo pē au Solo naʻe ʻikai ke u loto au ke u raise ʻa e faʻahinga meʻa ʻo ka tangata ʻoku saiʻia ke u ngā pau kai ngata ai pau ʻosi ʻilo taha kotoa ʻoku mamahi ʻuhinga ko e fokotuʻu, toe fokotuʻu tō ai siasi ʻo moʻui ʻa mai ki he ʻaho ni mei Vavaʻu ke fokotuʻu he kui. Ka naʻa ku longo pē au, ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u loto ke u hanga raise ʻa e faʻahinga ʻīsiu ke lahi e longoaʻa. Ko ia. Ka ʻi he ʻaho ni kuo lahi e longoaʻa, ka ko e meʻa ʻoku mālie. Hono kape ko ē, ka ʻoku ʻikai ke te loto ki ai. Pea te tala, kapau ʻoku ʻikai ke te loto ki ai, ʻoua te te hanga langaki ha moveuveu ha funga vaka. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke te loto ki he fiemālie tuʻu e palesiteni ʻa e Uēsiliana, pea te fakalongolongo, talangataʻa fakalongolongo pē. Ka ke ʻilo he ʻaho ni, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe talangataʻa fakalongolongo, fakafetau pē taha ko. ʻUhinga ko e haʻu ko e foʻi lea ko e freedom of speech. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻetau freedom of speech ke tau hanga ʻo lī e taʻefakaʻapaʻapa ai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga freedom of speech ia ke tau hanga ʻo tuku hifo ʻa e kau taki ko ē ʻo e ngaahi funga vaka kehe. Ko ia. Mahalo ko e Solo kiʻi lave pē, pea ka kiʻi ʻai pē mo lima naʻa ka fehuʻi ha niʻihi hena kae. Ko ia. Ko e moʻoni ʻaupito ʻa e talanoa ko ē ʻoku ke fai. Meʻapango pē ko hono teke ʻa e ʻīsiu ko eni huhū. Ko e meʻa foki ia fakamoʻui lelei, ko e taha ia ngaahi konga mahuʻinga ʻi hotau, ʻi ha faʻahinga feituʻu pē. Ko e ako, ko e moʻui lelei, ko e ngaahi meʻa fakasōsiale, ē? ʻA ia ko e konga fakamoʻui lelei ia ko ia naʻe totonu ke, ʻoku ʻi ai e tui foki e tokolahi naʻe totonu ke fakamavaheʻi ia, ʻoua ʻai vē ia ʻo fio fakataha mo e lotu, ko e ngaahi kuna kehekehe pē, ko e ngaahi fiemaʻu fakamoʻui lelei eni ia ʻa e fonua, ʻa ia ʻoku ʻomai. Ko e konga foki ia naʻe fiemaʻu ia ʻe he tokolahi pea ʻoku ʻi ai pē ʻenau moʻoni ai. ʻA e taimi ko ē naʻa nau talanoa ai ko ē ki he lao, ko hono fakalaoʻi ko ē foʻi lao, ke huhu e tokotaha kotoa pē ʻi Tonga ʻi he huhu ko eni, pea kapau ʻe ʻikai, ʻe ʻoatu leva ʻene moʻua, pea ngata 1000, pea ʻai mo e taimi ke ngāue pōpula. Pea mo e faʻahinga natula ko ē foʻi lao ko ia. ʻA ia ʻoku naʻe totonu ia e tokotaha kotoa ke talanoa he foʻi lao, mo hono fakamālohiʻi ia, ka ʻoku ʻikai ko e siasi, ko e hā e faʻahinga siasi ko ē ʻoku te kau ki ai, kae tukuange siasi ia ke tauʻatāina. Kae talanoa pē he lao, he ko e lao pē mo ia e fonua. ʻE taki fēfē hoʻo sio ki he konga ko ia ʻo e lao ko ē ki he huhu? Ko e meʻa eni ʻoku mālie Solo. Ko ia. ʻAlu eni ke taʻu ua ʻoku taimi ko ē naʻa ku hopo ki hono kape ko ē faʻahitaha e PATOA ʻa e tau ʻai tonu, ʻa e faifekau ʻa Pita Pua. Ke tuku e politiki, fakamavahevaheʻi e lotu, ē? Ko e hā, ʻoku ʻikai ke taʻetotonu ke ʻalu fakataha politiki. Kape naʻe taʻaki ʻene faʻē, mo ʻene tuofefine, mo ʻene tamai. Pea taha foki e ʻuhinga naʻa ku ʻoha ʻoku siʻi fakaʻofaʻia he faifekau. Ko ia. Lea ʻaho ni, ʻoku tau fiu tautolu hono fakaongoongo pe te nau, ko e kau fakafofonga PATOA kau malanga, nau ʻa taimi ni ko ʻenau kemipeini ʻoku lele pē mo e folofola. ʻOku te fakaongoongo kita, pe ko fē fakaanga naʻa nau fai ko ē ki hē. Pea ʻikai ngata ai, kuo toe ʻave mo ʻenau kemipeini ʻo hā, ʻo lele he ʻū ʻapisiasi. ʻOku mahino mai leva ai tau hā, tau tonu pē ke ʻalu fakataha lotu mo e politikale. He ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo tukuange ongo foʻi meʻa ʻe ua ko ia. Ko e anga pē ia e fakakaukau fakatēvolo ke fakamavahevaheʻi, ka ʻoku totonu pē ke ʻalu fakataha lotu mo e politikale ʻataʻatā ia ʻoku ʻikai ke kau e faitotonu ia mo e angatonu ai. Ko e ʻulungaanga fakafolofola, ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ko ē ke tau moʻui. ʻOua te tau hanga ʻo, kapau te tau sio ki he haʻu ko eni. ʻOku fai kalasi tokolahi ʻenau lau ko ia. Ko e lao ko ē ʻoku fokotuʻu ko ē he fonua Solo. Ko e fonua naʻe ō e kakai ʻo ako ke ō mai ʻo maluʻi tautolu. Ko ia. ʻOku futa ʻaki he faʻahi fakaanga, ko ʻenau tuʻu mai e kakai ʻoku ʻikai ke hā. Ka kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻatamai, kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau leʻo. Ko ia. Naʻe ō e kakai ʻo akoʻi ko ē, he ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lavea, he fie nofo holo mo ha taha taʻehuhu. Ko ia. Ē? Fonua ko eni he taimi ni, tau ʻosi fanongo tautolu ai. Ko e hū ki falekai, hū he ʻū meʻa ka ʻikai ke fakahū ʻe te kātia kita. He ʻikai ke tali kita ke te hū ʻo kai. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai. Ko e meʻa ʻoku totonu ke ʻilo e kakai Tonga. Ko e fuʻu meʻa fakamāmani lahi. Ke fai mo ava e pōtā ka tau feʻaluʻaki, ko e talu eni ʻemau kalanga mei ai. Pea mau fiefia mautolu ai he huhu ko ena kuo ʻoho e kakai ʻo huhu. Ko ia. ʻOho, tā ko ē pē founga ia, he ʻikai ke toe ʻi ai e kau fakaanga ia ke ō huhu. Ko e palopalema, ko e huhu ko ē kau fakaanga. Tukuange, naʻa tau fili e kakai ko ē ke nau fokotuʻu e lao. Tau talangofua. Ko e kau taki fakalaumālie naʻe ʻomai pē mo ia he ʻOtua ke tataki tautolu he meʻa, ʻoku ʻikai ko e fakalaumālie folofola ʻataʻatā pē, ʻoku ʻi ai meʻa fakatuʻasino, fakatamai, mo e fakalaumālie. Ko ia. Nē. Ko e palesiteni e meʻa ʻoku ne toe tataki mo e meʻa fakatamai ʻa e ako ʻa e siasi. Ko e meʻa ʻoku tau meʻa ai ko e lahi ʻa e kiʻi kau kakai ko e fakafepaki. Ko ia. Mahalo ko e pē Solo. Moʻoni ʻaupito, ʻe Taki, ko e tuʻunga ko e mahalo ko e fakaʻosi pē eni he tafaʻaki ko eni ʻo e COVID-19. Hangē ko ena ʻe, ko e tuʻunga ke fanongo ʻi he konifelenisi ko ē ʻaneafi. Hono fakahoko mai ʻe he CEO ko e Potungāue Moʻui, ʻoku negative e sivi fakamuimui ko ē ʻo e kiʻi tokotaha ko eni naʻe positive ʻene sivi. ʻA ia ko e naʻe negative ʻene sivi he Mōnite, toe ʻene sivi he Falaite, toe ʻene sivi ʻapongipongi. Pea kapau leva ʻe ʻoatu ʻene sivi ʻapongipongi ʻoku negative ai pē, ʻoku ou tui ko e meʻa fakafiefia, ko e ongoongo fakafiefia ia ki Tonga, ko e ʻuhinga ʻoku hao ʻa Tonga, mahino leva kuo ʻosi pea toe leva e kau pāsese ko ē toko 214, pe ko e naʻa toe ʻi ai ha taha ia ʻasi hake ha faʻahinga mahaki he loto ʻi foʻi ʻaho ko eni ʻe 21 ʻoku nau kolonitini ai. Ko e Tongatapu foki taki ʻoku kei lockdown ʻa Tongatapu he taimi ni, ʻa ia toki ʻosi ia ki he ʻaho Mōnite. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e ngaahi toenga leva ngaahi fonua ʻoku nau ʻatā pē kinautolu. Naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa ke loto ke tānaki mai ʻi he konga ko ia, ʻi he konga ko ia ai. Ko e kiʻi fakaʻosi atu pē ko e heke konga ʻo hono hoko. Ko ia. Naʻa ʻoku, ʻoku kaungā tangata lelei heni. Ko ia. Mau nofo pē maʻa ʻapi mo e Lahiau, ko e kau best friend e Lahiau, ka naʻa pē, naʻa ne hua lela ʻaki ʻemau huhu. Ko ia. Naʻa ne hua lela ʻaki ʻemau huhu. Pea, toki meʻa ni pē ni, kapau te mou tapu pē mo e tokoua ko eni tau ko Loni, Loni Fonua, ko e best ko Loni Fonua, ē? Ko ia. Fakakātā ʻe Loni e kau huhu, ʻohovale pē ʻoku nau lele ʻaki ʻa e foʻi toko 16 ki falemahaki. Ko e puke kotoa, positive kotoa. Tukuange mai foʻi taha tolu ʻaho pē taha, hao nautolu naʻa nau ʻosi huhu. Ka ʻoku nau kei positive pē. Pea ʻave pē nautolu ia, ʻo tuku honau ʻapi, ko e ʻuhinga e huhu he hanga pē faitoʻo ia, faiti pē ʻi loto pē ʻa e mahaki. Ko ia. Ē? Nofo foʻi tolu. ʻAho pē taha, tekeʻi atu e foʻi ua ko ē, mate. Ko e foʻi tolu taʻehuhu eni. Lava pē ko ē ʻa Loni ko ē lea, tangi mai e tokoua he ʻa kakai mou ō huhu. Kakai mou ō huhu, ē? Ko ia, ko ia. Faʻiteliha pē mou tauʻatāina moutolu. Ko e meʻa ni pē te ʻalu ako ki ai pe ʻikai. Ko ia. Fai ʻaki pē te sio mo te ʻatamai lelei. Ē? ʻOua ʻe ʻai ke te toe nofo kita fanongo ka hai. Pea kapau naʻa te hiki nima ha te kau taki fakalotu, te ʻiloʻi ko e mai mei he ʻOtua. Solo, naʻe toki haʻu e kau toketā mo e meʻa ki mui kotoa. Naʻe tataki fakalaumālie pē māmani mei he palōfita ki he palōfita ʻaki pē ngaahi fakahā pē ʻa e ʻOtua ʻa e founga ke moʻui lelei ai ʻa e. Naʻe fononga holo e fānau ʻa ʻIsileli he toafa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kau toketā, naʻe fai ʻaki pē foʻi tuʻutuʻuni ʻa Mōsese. Ko ia. Ē, ʻoku hū foki e poto fakatangata pea tau tāmateʻi e ngaahi meʻa lahi e meʻa fakafolofola. Ē, ʻoku teʻeki ke aʻu e poto e tangata, ʻoku kei tafa he tangata ia, ko e nima ko ē motu he ngāue naʻe tafa atu. Teʻeki lava he tangata ia ʻo ngaohi haʻaku nima hangē ko e nima ko ē naʻe ʻo sai ʻo tatau mo ē. Ē? ʻOku kei laka ange pē toketā ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fou mai heʻene kau taki fakalaumālie. ʻIkai, ʻoku ou tui kuo lava ki he tafaʻaki ko ia. Moʻoni ʻaupito, Taki, tafaʻaki ko ia pea ʻoku mahino ʻaupito. Hangē ko ē naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai, ʻoku mahuʻinga ke tau fakaʻapaʻapa ki hotau kau taki fakalotu. Neongo ʻoku ʻi ai foki e lau pehē ko e puleʻanga pea mo e siasi kae mālohi e fonua, ʻoku pau ke tau ʻalu kotoa pē fakataha pē, kae mālohi e fonua. Ko e puleʻanga fakatuʻi, ē, Taki, ko e fē, ko e kalasi puleʻanga fakatuʻi fē ʻoku tau ʻi ai ʻi Tonga, ko e kaveinga hono ua ʻoku ou loto ke hoko atu ki ai ʻeta talanoa. Match pē e kaveinga pea mo e tuʻu ko ē Tonga, ke Tonga pea Tonga. Ko ia. Ē? Ko e meʻa mālie foki eni Solo. Ko e foʻi puleʻanga fakatuʻi ʻe fāfā ʻi māmani fakakātoa. Ko ia. Foʻi puleʻanga fakatuʻi ʻe fāfā. Ē? Ko e foʻi fitu ai, ʻa ia ʻoku foʻi kalasi leva ʻe ua. Kalasi ʻuluaki ko e absolute. ʻO ko e kalasi hono ua ko e constitutional, pea mo e parliament, pe ko e ceremonial, ē? Ceremonial. Sai, ko e kalasi ʻuluaki ko e foʻi fitu ia ai. Foʻi fitu ko ia Solo, meʻa ko ē ʻoku tau pē ʻikai ke ʻilo ko e Tonga, ko e foʻi fitu ko eni ʻoku nau kei lele, hangē nautolu ko e kuonga ko ē ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha konisitūtone, ʻikai ke ʻi ai ha fale lea, ko e lao pē ʻa e lea ko ē ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko ia. Foʻi fitu ko ia, pea ʻoku kei kātoa, ʻoku kei tuʻu fefeka ngaahi foʻi puleʻanga fitu ko ia ʻoku nau kei moʻui kotoa pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fonua ʻi māmani ʻoku kei lele fakavaotā pē ia ʻoku lau ko ē he meʻa. He faʻahi ʻe taha. Faʻahi feinga liliu. Sai, ko e haʻu ko ē, ko e foʻi fitu ko ia, pea mo e foʻi fitu makehe ia, ʻa ia ko e ʻalu hifo ko ē, ko e absolute, Pea ko e foʻi faʻahi ko e constitutional, ko e foʻi fitu ai, ʻa ia ko e foʻi fitu ko ē ʻoku kau ʻa Tonga ia ai. ʻA ia ko e constitutional ia. ʻOku ʻi ai pē mo honau tuʻi. Pea ko e konga lahi ʻo e executive power ʻoku ʻi he meʻa ia. ʻI he tuʻi ia. Ē? Pea ko e foʻi puleʻanga leva ʻe 30 ia Solo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha pule ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai ʻa e tuʻi ai. ʻA ia ʻoku nau ui ko e ceremonial. ʻA ia ko e foʻi puleʻanga ia ko ē ʻoku feinga ko ē ʻa ʻAkilisi mo e faʻahi liliu ke hā. Ke tekeʻi tautolu ki ai. Ē? Ko e foʻi lao ia, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku nau feinga ko ē ke fetukutuku e mafai. Mahalo kiʻi mate mai hoʻo, ʻoku ʻikai ke mate. Ko e fonua, pea te nau tuʻi ʻo kiʻi tangutu ai. ʻO tangutu fakataha pē ia. Ko e holoki kotoa e foʻi puleʻanga 30 ko eni, ko e holoki kotoa pē he temokalati. Ko e holoki pē he temokalati, ko e kakai pē, ko e kakai pē naʻe ʻikai ke nau sio nautolu kuo ʻi ai ha ke te māʻolunga ange ha taha tolu. Ko e faʻahinga lī pē ko eni ko ʻetau lī holo ko ē ʻi Tonga. Kakai ʻoku ʻikai ke toe fie tauhi houʻeiki, kakai ʻoku ʻikai ke toe fie tauhi ki heʻetau tuʻi. Ko ʻenau holo nautolu, loto nautolu ke tuku hifo hotau tuʻi mo e meʻa. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻa Tonga, ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke ʻilo ʻe he kau Tonga. ʻOku kei moʻui pē ngaahi puleʻanga ʻoku hangē ko e taimi ko ē ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki. Tau fakamālō tautolu naʻe hanga, ko e ʻuhinga ko ē pē ko e foʻi temokalati fakahisitōlia naʻe fai ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki, ko ʻene faʻu ʻetau konisitūtone tuku hifo mo e mālohi e tuʻi ʻo tau holo ki ai. Ka ko e foʻi liliu ko ē ʻoku tau ʻosi feʻunga kimuʻa pea tau toki titeila atu, ko fakaʻamu pē ko ena ko e fehuʻi mai hena ka tau hoko atu pē ai, ko e kei. Ko ia, ko e meʻa foki ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e foʻi fakamatala ko ē ʻoku ke ʻomai, ko e ʻuhinga, ko e konga ko eni ʻoku ou toe hanga fakaongo ki he kāinga ke toe ongo lelei kiate kinautolu he naʻe kiʻi motumotu mai hoʻo lea ʻi he neti. ʻA ia ko e puleʻanga fakatuʻi ʻe fā naʻa ke hanga ʻo ʻomai, ko e fitu ai ko e absolute, ʻa ia ʻoku pule fakaehaua ʻa e tuʻi, ʻoku ʻikai ke pule lao, pule pē tuʻi ʻi ha faʻahinga meʻa pē he fonua ko ia. Ko e fitu leva ai ʻoku konisitūtone, ʻa ia ʻoku kau ai ʻa Tonga pule konisitūtone ʻi he meʻa kotoa e fonua, pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e mafai e tuʻi, pea 30 leva ʻoku fakalāngilangi. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loko mafai ia e tuʻi ke pule. Ko e konga ia ʻoku ou maʻu mei hoʻo fakamatala ʻe Taki, ka ko e konga foki ʻe taha ko eni, ʻoku totonu foki, ʻoku ʻi ai foki ʻa hono talangaʻi ko ia ʻa e fiemaʻu ke toʻo ʻa e tuʻi ke fakalāngilangi, ka ko e konga ko ia ʻoku totonu ke mātuʻaki mahino ʻaupito ʻi heʻetau kupu 79 ko ē ʻetau konisitūtone, he ʻikai ke lava ia ha taha ʻo toʻo, tuku kehe pē foʻi meʻa ʻe taha te ne lava ai, meʻa ʻe ua. ʻO kapau ʻe fai ha liukava, pe ko e loto pē e tuʻi ia. Loto lelei pē tuʻi ia ko ia ke hifo mei hono mafai. Ka ʻi ha faʻahinga ʻuhinga, ne hanga pē ia ʻo tukuange hono mafai ʻiate ia pē. Ko e ngaahi ko ʻetau kupu 79 kuo ʻosi taʻofi ʻaupito pē ia ai ʻa e ngaahi meʻa he ʻikai pē toe lava ia liliu heʻetau konisitūtone, ʻoku kau ai e tuʻi ai mo ʻene ʻi he taloni. ʻA ia ʻoku ou sio atu ko ē ki he, ʻe Taki, ki he taimi ko ē ʻoku tau kei hokohoko atu hono talangaʻi ke toʻo ʻaupito e mafai e tuʻi, taʻe kau ai ʻa e liukava, pe ko ʻene hifo pē ʻaʻana ia ʻi hono loto pē ʻoʻona. ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko fē ʻa e faʻahi ai ʻe lava ʻo ngāueʻaki, ko e ngaahi taʻofi ia heʻetau kupu 79 ko ē ʻo ʻetau konisitūtone, ka ʻoku mahalo ke te tānaki mai pē ai kapau te ʻi ai ha konga ai te ke fie tānaki mai he konga ko ia. Ko e taimi ʻoku ou sio ko ē ki he tuʻunga ko ē ʻa Tonga ni, Solo, ʻoku ou manavasiʻi au. Ko ia. ʻOku ou manavasiʻi au, ʻoku tau toe leka pē, ʻoku tau kei monaki pē tautolu, pea tau toe leka pē, ko e meʻa ʻoku teke mate ai e faʻahi ko ē taha, ko e foʻi ono ia ko ʻene ʻosi ʻa Tonga. Ko ia. Pea ko e liukava he ʻikai lava ia. He ʻikai ke toe lava e kakai ia tuʻo fā ha liukava. Ko ia. Ka ʻoku au ia mo fakaʻamu fakatāutaha ko e pē ke u saiʻia au ke toe mei he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga. Ko ia. ʻI he foʻi tuʻu ko ē he monaki, pea neongo ka pea tuku pē mo e toenga mafai ko ē maʻa e tuʻi. Ko e fuʻu mafai lahi ena ʻosi ʻomai he meʻa. Mai ʻe Tupou ʻUluaki ke tau kau ai. fakalele fonua, fokotuʻu hake ʻa ʻetau ʻōfisa kolo, ʻai mo e pule kātoa e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi founga fakatemokalati foʻou kotoa ia ki Tonga. Ko ia. He naʻe tokotaha pē ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ia. Naʻe ʻikai toe toko ua ke aleaʻi ha lao mo e meʻa. Tonu ke tau houngaʻia, pea tonu ke tau ongoʻi feel low Tonga kapau ʻe toʻo e mafai mo hotau tuʻi ʻo tau tuʻunga ko ē mo e puleʻanga 360 ko ē. Ko ia. ʻOku tau feel proud, kapau te mou ʻo ʻai hake ʻUtā kau leka, all over America ni Solo. Kau leka Tonga taimi ni ʻoku nau lele mo nau fuka Tonga ʻi malaʻe. Kiʻi leka Tonga ko ena ko ē ʻa Petelo, foha Petelo Mafi, ko e ʻapiako māʻolunga heni ʻi UCLA, lele holo mo ʻene sila. Ko e meʻa ko ē ʻoku nau proud ʻaki, ʻoku nau proud ʻaki ʻa honau tuʻi. Ko ia. ʻOku nau proud ʻaki naʻe ʻi ai e taimi naʻe empire Tonga, naʻe control ʻe Tonga e Pasifiki. Ha meʻa te tau toe tuku hifo ai Tonga, ngali ange pē mo Haʻamoa, pea mo ʻUvea, mo meʻa, ke ʻai ʻenau tuʻi, kae ʻikai ke tuʻi fakalāngilangi, he naʻe ʻikai ko ha hako ʻi tuʻi totonu ia. Ko ia. Nau hau nautolu. Tau proud tuʻi naʻa nau tauʻi, pea ko e tuʻi naʻe ʻi ai e taimi naʻa tau pule fakaaoao. Pea ʻoku tau piki pē kia nautolu. At least ʻoku tau proud is something ʻoku tau different from the world. Eh? He ko e neongo e kiʻi siʻisiʻi ʻa Tonga, ka ʻoku ʻilonga Tonga ʻuhinga ko e founga puleʻanga ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻikai ke kolonia Tonga ki ha fonua. Ko e toenga, ʻoku moʻui pē ʻa Tonga ʻi Tonga, independent pē ʻa Tonga ia. Ko ia. Kātoa e fanga kiʻi fonua ko ē ʻoku nau under kotoa he Commonwealth ke fafanga nautolu Tonga, fafanga pē Tonga ʻa Tonga, ʻaki pē foʻi faʻunga ko ē naʻa tau fai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou manavasiʻi ko ē ki ai, ko e fanga kiʻi kau feinga liliu ko eni. ʻUhinga ʻoku nau ʻosi fakapapau nautolu pe ko fē pē, ko ʻenau hū pē nautolu ki loto ʻo teke pē foʻi lao ʻe ono heʻenau moʻui kakato. Kapau naʻa nau ʻi Tonga au ia mahalo naʻe ʻi ai e meʻa kehe ʻe hoko. Ko e moʻoni pē ʻaku, te u talanoa moʻoni pē ʻaku. Kapau naʻa nau ʻi Tonga te u ʻi ai e meʻa kehe ʻe hoko au mo e kau liliu ko ena. Mahalo ʻe toki iku ē mau ʻosi, ko e fakapapau moʻoni ena ʻaku Solo. Ko ia. Ngā ko e ʻikai ke u saiʻia ke hoko ha meʻa ʻi Tonga, ʻosi taimi kāinga Tonga ke mou hanga ʻo tuku. Mou ʻā sio ki he hakau ko ē ʻoku hanga he feinga liliu ʻo ʻave tautolu ke tau ʻalu ai. Ka nau hanga leva ʻo blame tautolu, ʻoku ʻi ai e hakau ʻai ke ʻave ki ai tautolu he puleʻanga ko eni. ʻOku nau fakaʻaongaʻi e meʻa ʻoku ui ko e reverse psychology ʻoku faʻa lea ki ai e polokalama. Ko ia. Ko e taumuʻa ngāue kia nautolu, ʻave ʻa e fokotuʻu mai mei he kau tama ko ē. Fakailifiaʻi e kakai ko ē ke haʻu kia nautolu. ʻOsi ko ia, ko e tuʻu e taimi ni ʻaki e foʻi meʻa ko eni ʻoku nau pehē leva. ʻE, nau pehē leva. ʻIkai ke mau toe ō door to door, ʻikai ke mau toe lele kolonia. Ko hono ʻuhinga ko ē ke nau poupou ngaahi ʻa, ʻoku fakamole ʻo tufa holo meʻa ki he kakai mo fafanga kakai. Ko ia. ʻOsi ka pea nau ʻomai leva foʻi ʻuhinga he ko e ō ko ē door to door, fakatupu moveuveu, fakaloto kovi, fakatupu hā ʻai, ka kuo ʻosi e door to door, ʻosi mo ʻenau founga ko ē. Ka ʻoku ngā fuʻu fakamole foʻi founga ko ia, pea ʻai, kapau pē taʻofi pea mo e ʻai letiō. He ʻoku kei kau pē kapau ʻoku fakamoveuveu, ʻoku mo letiō. Ko e taʻofi e founga ko ē, ka hiki e foʻi founga ia ko ē. Ka ko hono moʻoni, ko hono fulihi pē ʻatamai e kakai, fufuuʻi e ʻuhinga totonu. Ka haʻu he foʻi ʻuhinga ʻe taha. Ko ʻenau taumuʻa ko eni ko e meʻa ʻoku ou manavasiʻi ko ē ki Tonga. Nofo pē ʻa Tonga he tau Tonga, he ʻoku e kakai ʻa ko eni ʻa ko e kakai vili taʻeʻunua. Te nau vili, ʻikai pē ke nau holomui nautolu ka leo pē ke la. Toʻu tangata hono ua. ʻE fēfē toʻu tangata hono tolu. Kuo taimi pē ke fano fakangata. Naʻa ʻikai ngata ai. He, kuo mau fiemaʻu ke tuku ʻemau laivi. Ka kuo mau kei laivi pē ke fakafepakiʻi pē nautolu. He ʻikai ke tukuange nautolu, ʻe lava e meʻa ʻoku nau fakakaukauʻi, he ʻoku nau tutu e ʻulu e kakai. Mālō e pē Solo ki he konga ko ia, kapau ʻoku ʻi ai ha fehuʻi mai. Ko e fehuʻi ena Taki ko e hanga ʻo tukuʻi atu he lā. Ko e kole mai ke kole atu kiate koe, ko hai ʻoku ne feinga ke toʻo ʻa e mafai e tuʻi? Talu e feinga ʻa ʻAkilisi, ʻosi ʻa ʻAkilisi, hoko hake ʻene kau poupou ʻa ʻAkilisi. Naʻa tau ʻosi, ko hono moʻoni Solo, te tau fatafata vaivai tautolu he lea. Te nau fakaongoongo kehe pē nautolu. Kapau ʻoku nau ngāueʻaki ʻenautolu, ʻoku ʻikai ke nau pehē mai ʻe toʻo mafai. Ko e foʻi ngāue, foʻi lea ʻoku nau ngāueʻaki, ko e hā, fetukutuku. Fetukutuku mafai mei he ki he. Ko e hā, faikehekehe ʻa e fetukutuku, mo e hiki, mo e toʻo, mo e taʻaki, mo e faluku hake hoʻo hiki ki hē. ʻIkai ke taha kehekehe ia. He ka ʻoku ʻikai ke neongo, ʻoku ʻikai ke nau ʻasi mai ko e foʻi lea naʻe ngāueʻaki, ʻosi fele ʻa e vitiō ʻasi ai, naʻe lau pē ʻa ʻAkilisi, vitiō ʻAkilisi mo Sētita, ko e ʻuhinga e foʻi lao ʻe ono, ko e toʻo mafai, ke toʻo mai ki he toenga meʻa ko ē naʻe ʻosi ʻomai ka ʻoku ʻikai ke feʻunga. Ē? Ka ʻoku nau kei fakaʻikaiʻi pē nautolu. Ko ia. Ē? Ko e vīsione, pea ʻikai ngata ko e konga ʻuluaki ko ē naʻa ku lea lave ko ē ki ai hono, ko e taumuʻa ia ʻa ʻAkilisi heʻene tohi ko ē ki Siaina ke tāketi, ke fakaʻauha kau taki fakalaumālie. Ko eni kuo hoko. Tohi ko ē ʻa ʻAkilisi ko ē ki Siaina. E tohi, ko e maumau ko e taimi, kapau ko e nai ʻosi lahi ʻo nau ʻana, pea ʻoku lahi ʻene ʻalu ʻana he neti. Ko e taha konga ko ia, ko e fuofua lau papiliki e tohi ko ē ko e lau ʻe au. Ka ko e ʻi ai e foʻi konga ai naʻe pehē leva e foʻi tohi, ko ʻene tāketiʻi e kau taki fakalaumālie. Ko eni kuo hoko e ʻaho ni ʻoku tau sio ki ai, kuo kape 70, kuo kape ki he Tohi Tapu, kuo nau kape ki he Palesiteni, kuo nau kape ki he hā. Ē? Ko e konga ia e ngāue toʻo mafai ʻoku nau fai, ko hono tuku hifo mo e tuʻunga fakalaumālie e kakai fakamōlale, ko e ʻuhinga ia. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ʻe ua heni, ko e foʻi konga ko eni, ʻe Taki, te u ʻoatu, ʻoku konga ua e foʻi fehuʻi ʻoku ʻomai. Ko ia. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e hā ʻuhinga ʻoku mou kei ʻohofi ai e sino e Palēmia mālōlō, ʻoku ʻosi mālōlō ia, ʻoku ʻikai ke toe kau ia he kemipeini ko eni, ka ʻoku mou kei ʻohofi pē moutolu hono sino, ʻo tala ʻoku feinga ke toʻo e mafai, ʻoku ʻikai ke lava ia mei Telekava ke ne toʻo e mafai e tuʻi, ʻosi mālōlō ia. ʻA ia ko e konga ʻuluaki ia, ko e konga hono ua ʻoku ʻomai heni, ʻe lava fēfē ke toʻo e mafai e tuʻi, ʻa ia ʻoku ʻave meʻa kotoa pē ʻi Fale Alea, pea tali mei ai, pea fakahū ki he tuʻi, pea ka mokoi ki ai, ʻe fakamoʻoni hingoa ai, pea ka ʻikai, he ʻikai fakamoʻoni hingoa ai. Ko fē ʻa e founga ai ʻoku mou pehē, apart mei he liukava, mo ʻene tukuange pē ia hono mafai ʻi heʻene loto lelei ki ai. Ko fē leva e founga ʻoku mou pehē ʻoku toʻo ai mafai e tuʻi. ʻE Taki, kiʻi tali mai pē ʻa e foʻi fehuʻi ko ia, ko e ʻuhinga he ʻoku lahi, he ʻikai ke fuʻu lava ʻo ke kau fehuʻi, ko e ʻuhinga ko e mataimi, he ʻikai ke ma fuʻu lava ʻo go through e fehuʻi kotoa pē ʻoku mou ʻomai. Mahalo ʻe toki lava pē ʻa Taki ʻo toki hū mai he ʻosi ko e polokalama, ʻo ne tali atu pē ha fanga kiʻi fehuʻi loto heni, ka ʻoatu pē fanga kiʻi fehuʻi mahuʻinga, ʻo fakatatau ki he kaveinga ko eni ʻoku lolotonga talanoa ʻa Taki, ke talanoa atu ʻa Taki he kiʻi taimi ko ē ʻoku mamaʻo. ʻOku ʻikai ke mate ʻa ʻAkilisi ia. Hē? ʻOku teʻeki ke mate ʻa ʻAkilisi ia, ʻoku kei moʻui pē ʻene ngāue ʻaʻana. Neongo ʻoku ʻi Telekava hono sino, ka ko ʻene ngāue ʻoku kei Tonga pē, ʻoku ne uesia, pea ʻoku ne moʻui, ko e, tau hangē pē ko eni. Tau fakamoʻoni, Sione Uaisele ko e tangata moʻoni. Ē? Neongo ʻene mate ka ʻoku kei moʻui ʻene ngāue, moʻui e ngaahi laumālie tokolahi. Ko ia. Taki, ʻoku ou fakaʻofoʻofa ʻaupito ia, ʻoku toe ʻi ai haʻo konga, naʻa ke kiʻi lau foki he lau ʻe ono. Ko e ʻuhinga ko e konga ko eni ko ē ki hoʻo tali ko ē ʻoku ʻikai ke mālōlō e tangataʻeiki Palēmia mālōlō. Ka ʻoku ou ʻuhinga ʻoku mahalo naʻe, ʻoku ou ʻilo pē ʻe au ia ʻoku fakakaukau mai kau fehuʻi, te ke tala mai, ke ko Piveni Piukala, pe ko Siaosi Pōhiva. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi sino foki ia ʻoku kei moʻui ʻoku nau hoko atu e ngāue. Ko e ʻuhinga ke tau hanga ʻo ʻohofi e kau tama ko ē ʻoku nau kei moʻui. Ka neongo ia, te ta hoko atu taua mei he meʻa. Ka ʻoku ʻi ai pē hoʻo moʻoni ʻoku ke fakatātā mai ko Sione Uaisele, ko Molitoni mo e ngaahi taʻanga ʻa Molitoni ʻoku tau kei hiva ai mo fakalaumālieʻia he ngaahi ʻaho ni ko e ngaahi ngāue ʻa e kau taki ko ē kimuʻa. ʻI he lao ko ē ʻe ono, ʻoku toe ʻi ai haʻo tānaki mai ʻi he konga ko ē ʻa Taki, ka ʻikai te ta hiki ki he lao ʻe ono, ko e ʻuhinga naʻa ke kiʻi lave mai ki ai ʻanenai ko e konga ko ē he lao ʻe ono. Mo kātaki pē ʻoku palopalema e ʻinitaneti ʻa Taki, pea ʻoku aʻu pē ki he tuʻunga ko eni, motu ʻene ʻinitaneti ʻo hū ki tuʻa. Ka neongo ʻe te mou kiʻi taimi pē, ko e ʻuhinga ka ʻe lava pē ʻa Taki ʻo siʻi hū mai, ke tali atu hoʻomou ngaahi fehuʻi. ʻE Taki, naʻe ongo atu pē e konga ko eni ki mui ko e meʻa ni. Ko e meʻa ko e laptop ʻoku mate ia, ko e hū mai ni, ko e hū mai telefoni. ʻŌ, Taki sai. ʻE, mahalo ko e fakaʻamu pē ki ʻasi sai atu pē mahalo. Ko ia, ko ia. Ko e konga pē eni ia ko e loto ke ʻoatu hangē ko ē naʻe expect mai he kau muimui mai ko eni mo e kau fanongo. Fakakaukau, ʻoku ʻi ai fakakaukau ko e kakai ko ē ʻoku totonu ke ʻohofi ko Piveni, ko Siaosi Pōhiva, ka neongo ia. ʻIo. Ko e moʻoni pē nautolu, ka ʻoku hangē ko e lau ʻe Solo. Te fakatokangaʻi meʻa ko eni. Ko ia. Ko hai ʻoku fai ʻaki e kemipeini e kau tama ko eni? Ko ʻAkilisi mo ʻene ngāue. Ē? Ko ia. Ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe ʻAkilisi, ko e ngāue ia, ko e tau ʻalu atu he meʻa, ko e foʻi status ia nima he ʻaho fekauʻaki mo ʻAkilisi ko e tukuakiʻi, ʻosi pea connect ai pē pea mo Siaosi ki ai mo Piveni mo meʻa. Ko ia. Ē? Ko e foʻi tekepate ena ʻoku mālie. ʻOku hangē foʻi tekepate ko ena, ʻoku hano feinga ke fakaava atu e foʻi pate ʻi mui ka nau tā tolu, nau tolu tuʻi. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e tau tekepate Veimau, kuo pau pē ke tau fakamāʻopoʻopo ʻikai, ko ʻene fehālaaki pē tā tuʻi. Ko ia. Ko e tau toʻo, ko e tau longo pē ko ē maʻa ʻAkilisi, he ʻoku ʻikai ngata ai. Ko ʻenau futa ke, ʻoku tau ʻosi respect ke tau ʻAkilisi, naʻe ngāue naʻe fai ʻAkilisi e tau e faihala naʻe sai. Hanga ʻAkilisi ʻo luluʻi e puleʻanga Tonga ʻo tuʻu e faihala lahi ʻi Tonga he meʻa, lulu tava mo e meʻa. Ko e meʻa ʻoku mālie, naʻe toki vitiō pē ʻa ʻAkilisi, ʻa Kalafi ia pea mo meʻa. Mo Fakaʻosimaama Minita Tounoa, mo e uike ʻe ua mei ai, ʻaho 20 ko ʻOkatopa. Pehē ʻe Kalafi naʻe mamata ʻAkilisi he tuʻunga māʻulalo taha ʻo e fua fatongia. Kalafi ko eni ʻoku mou ʻave holo ko ē, nau ʻave holo ko ē fai ʻene fatongia ʻa e meʻa, ē? Ka ko ʻoku fie tali, pea ko e konga ko hono ua, ko e ʻuhinga ʻoku mau kei talanoa ko ē ʻa ʻAkilisi. ʻIlo kapau naʻa nau ʻosi tukuange ʻa ʻAkilisi mo e ngāue ʻa ʻAkilisi. ʻE ʻikai ke toe lea ha taha ia kia ʻAkilisi. Ko nautolu, ʻoku nau langaki e lea, pea ko e konga leva hono ua, ʻa ia ko ē ke fakamafai, ʻosi malu ʻa Tonga ia Solo, ʻE ʻikai ke hanga ʻe foʻi faʻahi ko ē, ke pehē ʻe fou hono liukava, ʻe fou hono liliu e puleʻanga he Fale Alea, pea he ʻikai ke fakamoʻoni e tuʻi ia heʻenau meʻa. ʻI he foʻi konga ko eni ko ʻoku tonu ke maluʻi ai ʻa Tonga, ʻa e konga ko eni ʻoku tuʻu ai e tū, mo e ʻofa fonua. Ke fakamaama e kakai. Naʻe foʻi taʻu ʻe fiha e tuʻu tokotaha pē ʻAkilisi ia lalilali pē ʻulu e kakai. Taimi ko ē naʻe afe ʻAkilisi ko ʻalu ko ē he foʻi faʻahi ko ē fiemaʻu mafai, mo e feinga liliu mafai, afe kotoa ai pē kakai ai. Ko e foʻi konga ia ko e liu, ko hono maluʻi ia ko e liukava. Ko hono maluʻi ko e liukava, ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai mo e kakai ko e ʻuhinga ko ē ʻoku mau tuʻu hake ai ko e kau frontline ko ē ʻa e tū. Pea ʻoku tau fakamālō tautolu kia Pita Pua, heʻene loto toʻa. Tā ko ē naʻe foʻi taʻu ʻe fā ʻene tuʻu mai pē fiha lahi ange ʻene tuʻu tokotaha maʻana. Siʻene tuʻu tokotaha. Pea ko hono fakaʻilonga pē eni. ʻOku lahi e kakai fie lea kia nautolu ka ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e kape pē. Kape pē, taʻaki mo e fāmili, pule atu e tama ko ia. Taʻaki pē, kape fāmili, pule atu mo e tama ko ia. Ko hono feingaʻi pē ke ʻoua toe lea taha. He ko e taimi moʻoni, ko e fakamoʻoni, moʻoni, ko hono feinga liliu ko Tonga, ko e taumuʻa e tēvolo. Ko e meʻangāue moʻoni ʻa e tēvolo, temokalati. ʻUhinga he ko e temokalati, ʻoku fakamongofua e taumuʻa fakatēvolo, e mali tangata mo e tangata, tulou. Ko e temokalati ia, ko e nunuʻa fakatuʻutāmaki ia kiate kitautolu. Ko e fakaʻamu pē, ko e konga ua e ʻuluaki, ʻuhinga ʻoku tau kei lea kia ʻAkilisi, pea ko hono konga ua ai, ʻuhinga ko ē ʻoku mau, ʻai, ke maluʻi. ʻOku mahino ʻikai ke lava ki la ono ko ena, ko e fiha hono lī mai pea ʻikai tali ha taimi. Pea ko e konga ko hono tolu, ko e puke ʻatamai e kakai. He ʻoku nau tui mo nautolu, ʻoku nau fakamaama. Ko honau loto nautolu, ko nautolu pē ʻoku malanga ki he kakai. ʻIkai ke toe loto nautolu ke ha ua hake he faʻahi ko ē ke maluʻi e kakai. Pea ko e meʻa ʻoku nau ʻita ai ʻoku kaukau. Pea ʻoku fai fakatetuʻa lelei ki he kahaʻu. ʻOku ʻi ai e niʻihi kuo mavahe mai maʻanautolu. Ka ʻikai fai ha mālōlō he ko ʻenau ngāue ʻanautolu ko e kau. Tau sio tautolu ki heni, ko eni kuo nau ʻalu ʻasi kau taki fakalotu. ʻAsi e ngaahi fakaʻilonga ko ē ʻoku tonu ke fakafoki ʻa Tonga ke Tonga pē ʻa Tonga, ke kau ʻetau kau taki fakalotu he kakai tokaʻi. Taki ko e foʻi lao ko ē ono. Ko e foʻi fehuʻi mahuʻinga pē foki ia ʻoku fiemaʻu ke, mahuʻinga taha ʻoku fiemaʻu ke fehuʻi heni. ʻOku toʻo ʻe he lao ʻe ono mafai e tuʻi pe ʻikai. ʻIo. ʻI he anga ko hoʻo vakai tauʻatāina ko ē ʻa koe pea mo e ke Tonga pē ʻa Tonga, ko e pea ko e tauʻatāina pē ko ē ko hoʻo vakai pea mo hoʻo ʻuhinga. ʻOku ke tui ʻoku toʻo he lao ʻe ono mafai e tuʻi. ʻIo, Solo, ʻikai pē ke taha toe tali ʻoku ou tui pē ko e ʻio. Ko ʻetau ʻosi fanongo, ko e fetukutuku mai mafai ko ē ke fili ʻa e ʻAteni Seniale mo e hā ʻo ʻomai ki hē ko hono toʻo ia. Ko ia. Ē, kapau leva, he ʻikai, kapau leva, ko ʻetau ʻoatu kole, ke ʻomai meʻa mei he tuʻi, ko e hā leva, ko e toʻo. Ka ko e foki ʻenau loto nautolu ke ʻasi foʻi lea ko e toʻo. ʻEnau loto nautolu ke nau ngāue rephrase, ʻo ʻai foʻi, ko e synonym, mahalo, ko e tui ko e synonym ia ko e lea tatau. Ē, ko e ngāueʻaki nautolu e foʻi lea ko e fetukutuku. Naʻa ngāueʻaki ʻe ʻAkilisi foʻi lea ko e fetukutuku. Ko ia. Ē, ko e fetukutuku, fetukutuku mai mafai mei hē. Ko e toʻo ia, pea kapau, ko e meʻa ko ʻuhinga ko manavasiʻi ko ē ki ai. Naʻa faifai, he kehe fuhu ia ko eni, ʻa e fuhu fakapolitikale, mo e fuhu fuhu. Ko e lī mai pē ki tuʻa, ʻa e foʻi lao ʻe ono, te nau toe ʻalu atu pē nautolu mo ia. ʻE lī mai pē ki tuʻa, te nau toe ʻalu atu mo ia. Neongo ʻenau ʻilo nautolu foʻi, pea ko e meʻa ʻoku ʻilo, tonu ke ʻilo ko e kakai, kakai. ʻE mole homou taimi, ʻosi ʻikai ke, pea ko e founga ko ē, ʻo e liliu e foʻi lao ʻe ono, ko e meʻa pē ʻe fou ai, ko ʻenau, he ʻikai ke lava langa fonua ʻalu fakataha mo e foʻi lao ʻe ono ko tautolu mo moutolu. Ko eni pē naʻe ʻosi, ʻoku nau hanga fakaangaʻi he taimi ni. Naʻe ʻosi tau fanongo pē tautolu kia Piveni, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he langa fonua. Ko e foʻi misiona pē ʻoku nau tuʻu ʻaki, ko e visione pē. Ko e foʻi lao pē ono, he ko hono ʻuhinga, ko e foʻi lao ʻe ono, ʻe tuku hifo ai e māʻolunga, ka nau ʻalu hake māʻulalo māʻolunga. Ha meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ngāueʻi ke ʻalu māʻolunga. Ha meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ai koe ki he ako, naʻe ʻoatu e faingamālie ke ako, ke haʻu ngāue, pea ke fili totonu, pea ke ʻalu māʻolunga, ke maʻu e ngeia ko ena ke fiemaʻu ko ia. Kae ʻoua te te haʻu kita ke ʻuluʻi e kakai, ke kaka he ʻulu e kakai, ʻatamai vaivai, ʻo tuʻu ai ke te māʻolunga. ʻIkai tonu ia ke pehē. Meʻa ʻoku ui ko e siokita. Ko Ē, Taki ko e, ʻi he lao ko ē ono, ʻoku, kapau te u toʻo ange ki tuʻa ʻa e meʻa ko ē PATOA, ko e ngaahi ʻoku ke ʻoua te u talanoa ka ko e ngaahi meʻa ko ē PATOA, ʻoku ke talamai ʻoku ne toʻo e mafai. Ka taki pē ʻoku ou tui mahalo, neongo ʻoku kiʻi palala mahalo ʻa e meʻa mahalo mei he telefoni. Ka ʻoku sai pē he ʻoku kei ongo pē ke ta fakaʻosi pē ko e ta polokalama mei ʻosi. Ko e, kapau ʻe toʻo tafaʻaki, naʻa ku polokalama mo e kanititeiti ko Mapa Taumālolo. Naʻa ne hanga, ʻoku ʻikai ke PATOA e tokotaha ko eni pea tauʻatāina pē. Ka naʻa ne hanga ʻo huluʻi mai ʻa e palopalema ʻi heʻetau sisitemi. ʻO naʻa ne fakalea ko e tutulu. Tutulu ʻa e sisitemi ko ē ʻa e fonua, tautefito he tafaʻaki fakamaauʻanga. Pea naʻa ne hanga ʻo pinpoint mai ʻa e pēnolo. ʻA e kulupu ko ē ko e pēnolo ʻi he fakataha tokoni. Naʻa ne hanga pinpoint he fakakaukau fuʻu lahi e mafai ʻoku nau maʻu. ʻOku toe palopalema mo ʻenau toe faʻu lao. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ko hai ʻoku nau taliui ki ai. ʻA ia ko e pēnolo foki ʻoku nau hanga ʻo fili ko ē ʻa e kau fakamaau mo e hā fua, ʻAteni Seniale mo e Komisiona Polisi mo e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku nautolu ʻoku nau fili ʻo fokotuʻu atu ki he tuʻi ke toki ʻafio ki ai. ʻA ia naʻe hanga ʻe Mapa ʻo tuku mai e foʻi meʻa ko ē ʻoku tui ia, ʻoku palopalema e foʻi meʻa ko ia, e pēnolo. Pea ko e ʻū meʻa ia ʻi he lao ʻe ono ʻoku tui ʻa Mapa ʻoku ne toʻo e mafai e tuʻi. Ka kapau te u talanoa pē, te ta talanoa pē he pēnolo, ko e ngaahi ko e konga ia ʻoku ne poini mai. ʻA ia leva kapau ʻoku palopalema mo tutulu e foʻi konga ko ia. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ki ai, ke fakaleleiʻi, he kapau te tau ala ke fakaleleiʻi, ʻoku tau hanga, kapau hangē ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ke talamai, ko ʻetau ala pē ki ai, ko ʻetau toʻo ia e mafai. Ko e hā leva e meʻa te tau fai, ʻoua te tau ala ki ai, ke tuku pehē pē ke palopalema pē, ke anga fēfē haʻatau ngāue ki ai. ʻOku ou tui au Solo, ʻoku ou lava ʻo sio atu ʻo mahino e foʻi tafaʻaki ko ia. Ē? He ko e ʻuhinga ʻona, he ko e foʻi sisitemi tatau pē ʻoku ngāueʻaki muli ni. Ko ia. Ē? Te u fakatātā ki heni. Ka haʻu e FBI ke ʻo muimui au, pau nau fiemaʻu ke raid au heni. He ʻikai ke nau haʻu pē nautolu ʻo raid au. Pau ke nau report ki he komisiona. Pea toki sio mai leva e komisiona pe ko e hā ha fanga kiʻi meʻa ʻoku ou tui ʻoku maluʻi ange ʻa e tangata fakafoʻituitui. Ko ia. ʻI he taimi ko ē ʻoku ʻalu ai e mafai ki hē, mafai ki hē. Ko e taimi ko ē ʻe fakataha e mafai ki hē, kapau ʻe ʻalu pē mafai ki hē, ko ʻenau pehē pē nautolu haʻu, haʻu nautolu ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi loose end ia he ʻikai ke nau lava nautolu ʻo sio mai. Ko e meʻa leva kau tama ko ē te nau sio mai ki hē, kau raid ē. ʻOku nau puleʻi nautolu e FBI, mo whatever. Mo mai, nau mai leva, he, moe, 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 moe. Ko e meʻa lahi, ko e communication skills. He ʻuhinga he kapau ʻe haʻu e foʻi, ko e foʻi ʻulu ʻe ua ki hē, he kapau ʻe ʻave kotoa ki hē. ʻOku ʻi ai e fatongia, ko tau pehē nautolu ko e separation of power ia. Ko ia. Ē, tau pehē ko e komisiona ē, minisitā polisi ē. Ka ʻalu e meʻa ʻalu ki he faʻahi ko e minisitā, ko ʻenau pehē pē nautolu ke puke, puke. ʻE fele ʻa e moʻua e puleʻanga hono puke noaʻia e kakai. Mo e fakaʻilo. Ko e fanga kiʻi tutulu ko ena, mo e fanga kiʻi meʻa ko ena, ko e fetōʻaki fakalea pē ia. Ko muli ni, ko e ngāue ko ē mo e kakai ko ē he puleʻanga ʻoku nau mahinoʻi. ʻOku nau mahinoʻi nautolu e tafaʻaki ko ia. Ko e meʻa ʻe taha, ko e ʻikai ke lava hato loto ke fai ha meʻa kuo te ʻosi lau ʻe kita ki he meʻa ko ia. Tukuakiʻi ʻe kita e meʻa ko ia. Ko e taimi ʻoku tonu ko ē ke nau hanga ko e taimi ʻoku tonu ke nau come up mo ia. Tala mai ha foʻi talanoa fakatātā ke ʻilo e kakai. Mo ha foʻi meʻa moʻoni, actual event. Ke ʻilo, ʻoua te nau ō mai ʻo tala mai fakakonga. ʻO pehē mai ʻoku tutulu. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku tutulu ai? Ē? Ka te u hanga pē ʻatu ʻa e kiʻi mahino ko eni kuo maʻu ko e hanga ko ē ʻoku nofo heni ʻo fetakai heni mo e. Ko eni. Te u talanoa, ē? He ʻikai ke haʻu, tafoki pē FBI ia, ʻo meʻa, kuo pau ke nau report nautolu ki he komisiona. Pau ke ʻalu ki hē. Pea tuku fakangofua. Tau sio leva ko e tui mahalo ko e foʻi talanoa nounou, pea mahino ngofua taha pea ko ʻoatu ko ia ʻe Solo. Ke ʻilo pē he kau Tonga, ʻoku, ka ko e ʻikai ngata ai, ko e foʻi fakataha tokoni. Ko e fakataha tokoni ia, ʻoku ʻikai ke, ko ʻenau meʻa naʻa tau fai ko e fokotuʻu pē ki he tuʻi. Tuku ke ʻalu e tuʻi ia fai ʻene lotu mo tuku e meʻa ko ē ki langi ke taleaʻi mo ia pea. Ka ko e tau hanga tautolu, ko e palopalema lahi taha eni, ʻoku loto e tama ko ē ke fakataha tokoni ia pea nofo e fehiʻa ki he tama ko ē ʻalu ia fakataha tokoni. Ko ia. Ē? Ko e, ʻikai pē ke hū ai ke, ʻikai pē, ko e tau palopalema he kuonga ko eni ko e loto. Tau palopalema fakaloto. Ē? Ko e tā ko ē, ko ʻeku lava meʻa e tama ko ē, pea ko e ʻai hake ki he foʻi meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke lava ʻe ia, ʻe ia fai ngāue ko e tama ko ē, ko hano loto ʻona. Pita e tama ko ē, pehē tama ko ē, naʻe tonu ke ne maʻu e fatongia ko ē. Tau sio ki he kiʻi foʻi fokotuʻu, māhina ʻe fā eni Solo, kiʻi foʻi māhina ʻe fā ko eni ko hake ko ē ki taʻe, e pule leʻoleʻo. Kuo nau vālau ai mo tohi tangi. Foʻi māhina pē ʻe fā. Pea ni nau kiʻi lava leva fakatangata. ʻO kātaki ke longoaʻa e fonua, tuku ai leva ko e kiʻi māhina pē ʻe fā. Ē? ʻUhinga pē Solo. Ko ia. Taki te u, mahalo ʻoku mahino e foʻi konga ko ia. Ko e ngaahi ko e taimi ka taki fakaʻosi mo he kau fakafofonga Fale Alea. Ko e kau fakafofonga Fale Alea, ʻoku ou ʻilo pē te ke lava, ʻoku ou ʻilo pē ko e se kakai ai ʻoku ke poupouʻi mei he ngaahi vāhenga. ʻE lava ke ke kiʻi tuku mai ha toe pē uike, toe pē uike taha mahalo pē ua pea fai fili. Te u lia pē kiʻi konga he ʻaho ni, pea toki fakaʻosi leva konga he uike kahaʻu kau fakafofonga, ē? Ko ia. Ē, kapau te ke kamata pē mei Tongatapu ʻuluaki. Ko e foʻi ua ia Solo ʻoku malangaʻi. Ko ia. Ē? Ongo tama langa, ka ko e tuku pē ʻa 70, ka ko e ʻuhinga ko T Puloka. ʻOku ou saiʻia ke hū ha tama langa, kau tama ngāue. Ko ia. Ē, naʻa ku faʻa lau mo pehē ko e, ʻoku ʻi ai e special identity e kau tama langa, he ʻoku hangē ko eni. Naʻe ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻomai ʻo ne tamai ko e tama langa. Naʻe ui ʻa Sīsū ko e foha tufunga. Pea ko ʻAmelika ni ko e ʻuluaki palesiteni ko e tama langa, savea, Washington. Ē? Ko ia. Pea tō lalo e puleʻanga, hū mai ʻa Trump ʻo langaʻi hake e puleʻanga ko e tama langa. Manatuʻi ʻa Trump ko e tama langa. Ē? Abraham Lincoln, tama langa. Ko ia. Kau palesiteni ʻiloa ia heni ko e kau tama langa pē ia. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e faʻahinga, pea ʻikai ngata ai, te sio pē ki he natula, ko e sio pē ki he natula e tokotaha ko eni, ko e taimi ʻa ke tau afe, ʻe ʻosi mai taʻu 40 e vīsone, ʻe toe haʻu e tama ko eni ʻo hoko atu mo e 40 vīsone. Pea ko e meʻa leva eni ʻoku nau tala ko e vīsone, ʻoku ʻalu aʻu, ʻe toki tala ko ʻenau fufuuʻi folofola, ʻe toki maʻu e tāpuaki he maama ʻe taha. Ka ʻoku ʻikai ke tui au kuo ʻosi taimi feʻunga ʻa e vīsone, he ʻoku loto pē vīsone. Ko ia. ʻOku loto pē vīsone sisiteme puleʻanga. ʻA ia ko e pē ko e ua ka au, ka au ia ka tuʻu hake ua ka pingi fasi. Foʻi fili faingataʻa eni he ko au mo Misisi Kau ma tau tena kui. Ē, kui fefine au ka, fefine misi kau kui tangata au. Naʻe raise pē mo e fefine mo tangata ni. Ko e ke tonu ke tau fai filifili fakafāmili. Ko ia. Ko e ua ē, ko e sio ko pingi fasi. Pea naʻa ka laka pingi fasi naʻa ua pea mo sovaleni, he meʻa fakaako, toe mālohi ange ai ʻa e tau sisitemi fakaako, pea toe māʻolunga ange ai. Ko ia. Ko Tongatapu ʻuluaki, ʻe Taki naʻa ke vakai pē ki he savea tauʻatāina ko ē naʻe fai he Kakalu, ko e newspaper tauʻatāina ē. ʻA e Kakalu naʻa ne hangē ʻo ʻomai peseti 85 Siaosi, peseti 15. Naʻa ke ʻi ai haʻo fakakaukau ki ai? Te ke tui ke. ʻIkai ke tui au ki he foʻi savea ko ia. ʻA ia ko Tongatapu 3 eni kuo hoko. Naʻa ke pehē ko sovaleni ʻa Tongatapu 3? Sovaleni. Ok. ʻA ia he ʻikai ke toe lava ha taha ia ʻo. Fēfē ʻa Tongatapu 4? Ko Tongatapu 4, ko Faʻafaʻahi ongo tama Patoa. Ko Tongatapu 4, ko Maʻu he minisitā, ē? Ka tatafu, ʻuhinga he ʻoku ʻasi e ngāue. Toʻo ʻa e kakai ʻo te mou tui mo tō ke lau, manatuʻi ko e tala pē ko e kemipeini. Ko e tala pē ia ko tau pē tautolu ko e kemipeini, ko e fai honau fatongia. Ko e fatongia, ko e hū ki loto ke ō langa fonua mo langa ngāue. ʻOku ʻikai ko e hū ki loto ke ō pē ʻo puhipuhi veve pē mei loto. Ko ia. ʻE, ko e. ʻA ia ko Tongatapu 4, ʻe Tongatapu 5. ʻA ia ko e vāhenga ni ko ʻAisake Eke, Maliu, Losaline, ʻAisake Hua, ʻAisake. ʻAisake Eke. ʻAisake Eke. Ko ia. Ko te sio pē kau matuʻotuʻa fakalaumālie, pea matuʻotuʻa fakangāue. Pea ko e meʻa ne taukei fakangāue. Pea ko e ʻuhinga ko e fakahua te, ʻo ʻAisake Eke, Tīlave Maau, foʻi tolu ko ē he meʻa fakapaʻanga mo e palēmia. Masi, Feka, feka, ē? Feka. Ko e foʻi mata tolu, ko e foʻi mata tolu ia. Ko e foʻi mata tolu ia Tonga, ē? He meʻa fakapaʻanga. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku kau mo nau toe meʻa fakalaumālie, ʻoku nau fefeka kotoa, ē? Ko ia, ko ia. Ko Tongatapu 6, toko ua pē. Poasitei, Fane. 7000. Te u fili pē ka Poasitei. ʻE ko Poasitei ko e minisitā, ē. Ko e ʻuhinga pē, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ē, ko Poasitei foki naʻe teke pē ʻo taʻokete, pea ʻalu, te ʻalu hake pē mo e teke, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ē, ka mau kāinga felemea. Ka ʻoku ʻuhinga pē, ʻoku lolotonga lele lelei e ngāue. Pea ko e, ʻoku ʻi ai pē mo, ko e foʻi hū hake ʻa Fane ia, ka au ia, ko e foʻi hū ʻa Fane ia, ko e foʻi hū fakafihiaʻi fakasiasi. Ko ia. Ē? Pea ko ha laumālie lelei ia. Ke hū hake, ke hū e politiki, ke vaeua e meʻa, ke ʻomai e siasi ʻo fakafihiaʻi ʻaki. Pea ko e laumālie naʻe ʻohake ʻa Fane, laumālie totonu, ko e ʻuhinga ke ne hanga ʻo tohoakiʻi mai e kakai siasi, meia Poasitei, he ʻoku ʻikai ke siasi ʻa Poasi. ʻOku ʻikai ke, ko e tui pē, ka ʻoku lolotonga lele lelei ʻa e ngāue. Mahino pē foki ʻa Tongatapu 7 ia. Ko e neongo ʻo fakamatala te ke fili pē foki ia Piveni Tongatapu 7, ē? Fili ʻaupito Piveni. ʻOku maumauʻia au he talēniti ʻa Piveni. Ē? ʻUhinga pē ʻoku ʻoho he foʻi faʻahi hala. Pea ko e meʻa ko ē ke ʻilo ko ē Piveni, ʻoku ʻalu e taimi ia, he ʻikai ke toe, ʻoku tonu ke ne hanga ʻo fakatokangaʻi e tā ko ē ʻa e ʻau. Ē? Mole ke, ko Piveni foki ko ʻene kui ʻana mei hala ʻo fuli pē maʻamautolu. Ē? ʻOku ʻikai pē ke u poupouʻi ha PATOA. ʻOku ʻikai pē ke u poupouʻi ha taha ʻoku ʻalu hake mo e vīsione ʻa ʻAkilisi, pea ʻoku ʻikai pē ke u, ʻoku nau ʻosi fakapapau pē nautolu te nau liʻaki moʻui. He ʻikai pē lava ha langa, ko e vīsione ko ia, ko e meʻa pē ʻoku nau feinga nautolu he taimi ni, there's no hope ke nau liliu e fonua he fou he founga lelei. Ko e foʻi liu kava pē. Pea ko e meʻa pē ʻoku fai ko hono vava pē ʻulu e kakai pē. Hunuhunu pē konisēnisi e kakai. Ko hai te ke fili ai Tongatapu 7? Ka te u fili pē au ia ʻe Maloni. ʻE Maloni Tonga. Ē, ʻuhinga pē ia ko, ʻikai ke pehē ia ko e fāmili. Ko au ko Saiʻia Sangster, ʻilo naʻe ne tuʻunga. Ka ko e meʻa naʻa ku kole ke, kapau naʻe come up ʻa Sangster, ha ʻuhinga naʻe ʻikai ke tutu ai ʻa Maseia. Ha meʻa naʻe kau ʻa Maseia, pea manatuʻi naʻe tie up ofi ʻaupito mo e kau tama ʻo e taimi ko ia. He ʻikai ke u falala au kia Sangster ko e ʻuhinga pē ko e ʻaho ni ki ʻapongipongi. ʻE fiemaʻu ke te toe sio atu behind ʻi hono tuʻa mo e ngāue fakapolitikale ko ē naʻa ne fai. Kapau naʻa ne tuʻu hake ʻo ʻosi tuʻu mai kole fakamolemole, ʻuhinga naʻe ʻosi mahinoʻi pea ʻiloʻi kotoa naʻe kau he foʻi kau teketua ko ia. Pea ʻoku fifili e kakai e fonua, ha ʻuhinga naʻe hao ʻa Maseia, tutu ʻa Tungiʻa ke ʻikai hanga pē ki ai. Ē? ʻAlu hake fale Uēsiliana, hao nautolu ia he. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku kiʻi fakapōpōʻuli, neongo ne haʻana teke holo e palēmia mo e meʻa he taimi ni ka kia au ia. Ka ko e fuʻu ka ʻa Feleti. Faingataʻa ngai ko e tahi vā mo hono tokoua. Ka ko e meʻa ko ē naʻe mahino ko e kau mo ko e mei Haʻateiho. Naʻe ʻuluaki muʻa ʻa Misisi Kaia ka ʻEmaloni ke feingaʻi ke ʻalu ange ke nau faʻahi. Talanoa moʻoni eni. Muʻa Misisi Kaia ka ʻEmaloni, ʻikai ke tali ʻEmaloni. Talaange ʻEmaloni, talu ʻeta tupu. Pea neongo pe hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui, ka he ʻikai ke u tui au ke faʻahi ko ena, ʻuhinga he against ʻe ia ʻa e tohi tefitoʻi tui ko e siasi. He ʻoku fepaki ʻaupito pē siasi ia, ʻa e tefitoʻi tui e siasi, pea mo e taumuʻa ngāue ko e PATOA. Ē? Pea mavahe leva Misisi Kaia mei ai ʻo ʻalu ki he tama ko ʻOlio. ʻIkai ke talanoa ʻe ʻEmaloni, talanoa mai ʻene tama ko eni ko ʻOlio, ʻOlikoni. First ʻai. ʻIkai ko e talanoa ʻoku tākete te u talanoa moʻoni. ʻAlu ki ai tangi ʻOlikoni kai. Ko e ʻuhinga foki ʻene feinga ʻOlikoni ʻa ke maʻu mo e tama siasi. Ko e mahamahalo, ʻa e mahino ʻene foʻi taimi ʻene teʻeki ke ʻalu hake ʻa Feleti ia. Ko e manavasiʻi au, pe ʻoku ʻikai ke hanga ʻo ʻiloʻi pau, pe ko e hua ʻa Feleti ko e foʻi teke pate mo ia ʻa e PATOA. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke u fili ʻe Feleti, he ʻoku ʻi ai e foʻi konga ai, ʻuhinga naʻe ʻosi fakataha Haʻateiho, tama ʻOlikoni, kau tama ko ē, naʻe ʻosi fakataha ia ʻa meʻa. ʻA Haʻateiho mahino ko ʻEmaloni. Manatuʻi ko e fāmili ko ē kehe nautolu ko nautolu. ʻO vale pē nautolu ʻo toe tuʻu hake ko ē, ʻosi ko ē ʻene talanoa ko ē ʻa Misisi Kaia mo ʻOlikoni. Taimi nounou pē ʻoku ʻasi hake ko ē ʻa Feleti ko ē lele. Ko e meʻa ʻoku manavasiʻi ai naʻa ku teke ko ia ʻa Misisi Kaia mo meʻa. Ko ia. Ko Tongatapu 8. ʻOku ʻi ai ko ē ʻa Lea Mrs Fa, Semisi Fakahau. Ko John Taion. Teʻeki ai ha taha te ke fakakaukau ki ai. ʻIkai ke u loto ke u faha, meʻa teʻeki ke u fuʻu. He ʻuhinga ko Miss Fakahau ia, ʻikai ke u fuʻu sio ia ko ha, neongo ʻene PATOA, ka ʻikai ko ha tama ia ke sio ko ha fuʻu tama ia ʻoku fakatuʻutāmaki ki he fonua hangē ko Piveni mo Siasi Pōhiva mo e ʻOtu. ʻO, Tongatapu 9. Ko e Tongatapu 9. 17, ē? 17, 17 tō mo. ʻAi ko e tama langa, ē? Kapau ʻe tuʻa 17, kapau ʻe tuʻa 17, pea mo Teita Puloka, pea mo Meʻa Tatafu, ʻe tafaʻaki fakangāue, fakalanga mo e meʻa kotoa ko ia. Pea u fanongo pē ko e tama ʻoku angalelei, ʻosi ʻomai pē, ʻosi fele pē ʻa e ngaahi tohi mai ia mei hono vahe, neongo ʻoku nofo, ko e tama ko ʻene fai pē ha kiʻi langa naʻa feituʻu ʻalu ange pē ʻo tokoni. Ē? ʻOku ne hanga ia ʻo fongi mai natula ʻeku tamai ko e, mahalo lahi ange taimi ngāue taʻelanga, taʻepaʻanga ʻeku tamai ha toe taha. Ko e tama ko ʻene ʻilo pē ha langa ʻoku ʻalu pē ki ai ʻo tokoni. ʻOku ou sio ki he natula ko e 17 ko e tama ʻoku pehē. ʻOku ou saiʻia ke na ʻalu fakataha mo e foʻi tama langa ia ʻe ua, pea mo Teita Puloka, heiʻilo naʻa na lava fokotuʻu ai ha kiʻi ʻapiako taʻetotongi langa ʻi Tonga. Ko ia. E ongo tama ko ia, ke akoʻi ai ʻetau fānau. Ko Tongatapu 10. ʻOsi mahino pē foki ko e palēmia pē ko Tongatapu 10. ʻOku fili ʻe Kapeli ko e Lapa. Ka, ʻio, talu siʻoku teke pē palēmia, ko hono moʻoni ʻona ʻe Solo, ʻoku ʻikai tau lea Tonga, ko e hoko e fau mo e polata. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau loto tautolu ke, kapau naʻe pehē, naʻa nau guarantee mai te nau haʻu, ʻo ko ʻenau foʻi pehē mai pē ʻo tuʻu, ʻo langa, ʻo hoko atu e langa ko ia. He ʻikai ke tau tokanga tautolu ki ai. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e ngāue ke fakahoko. Pe ko hai e tangata, ka ko e tangata, ka ko e ʻuhinga foki ʻoku tau, kuo ʻosi ʻilo fakapapau au he ʻikai ke nau, ko e taumuʻa ʻoku nau feinga ki ai mo ʻenau vīsone ʻanautolu he ʻikai ke lava ia ʻo langa fonua, he ko hono ʻuhinga eni. Naʻa nau langa fonua, naʻe ʻikai ke lava nautolu langa fonua ʻaki e lao lolotonga. Haʻu e kau tama ko ē ʻo langa fonua ʻaki e lao ko ia. Tā ko ē ʻoku lava pē langa fonua ia, ka ko hono ʻuhinga foki ke ʻoua ʻe lava langa fonua ia, ke tukuakiʻi e sisitemi ko ē puleʻanga. Tā ko ē ʻoku sai pē sisitemi puleʻanga. Ē? Tā ko ē ʻoku sai pē sisitemi ia, ʻoku lava pē langa fonua ia, lava mo e langa fakalakalaka mo e meʻa. Ka ko e hā ʻoku tau toe ʻai ʻo ʻai ko e liliu sisitemi, liliu sisitemi. Tā ko ē ʻoku ʻi loto pē sisitemi ia, ʻoku fai ai e moʻui. Tau sio tautolu ki he tangi, ke langa ko ena mo e tangi ʻa e finemātuʻa Alapaha. Ē? Ko e ua tahataha. ʻOku ʻi ai e kanititeiti mālohi ia ʻe ua, ko Taniela Fusimālohi, Tēvita Lamau. Kei tuʻu pē e minisitā paʻanga. Ko ia. Ia lava. Ko Haʻapai leva ia, Haʻapai 12. ʻOku ʻi ai e fakafofonga lolotonga, Mole Fīnau. Ka ʻoku toe ʻi ai ha taha kehe ai ʻoku ke, he kau kanititeiti ko ia ʻoku ne toho ʻaki e tokanga. ʻOku ʻikai pē ke u toe fuʻu ʻosi sio kehe ʻaupito pē au mo Moʻale, ē. Ko ia. Ko e anga ko tauhi vā, te u sio ka Manu, Haʻapai, pea mo Mone ko e Felemea, fāmili ofi. ʻUi hai fāmili ofi. Ko Maama ʻoku ʻikai ke ha ma fāmili. Ka ko hoku laumālie ʻi lelei ange, hoku lau ange ange hoku laumālie kia Maama. ʻUhinga ʻoku ou sio ko e kiʻi tama ʻoku lolotonga langa fonua lelei ʻaupito. Ko ia. Maama ko e ngaahi ngāue ʻofa. Kuo ʻosi talu mai e fakasio ʻe Leka ia mei fuoloa ʻene ngāue ʻana. Ka ko eni ʻoku tuʻu hake ke ʻalu ngāue taʻetotongi ka ʻave sēniti ʻene vahe ki he, ke langa ʻo Haʻapai. Ko ia. Fēfē 13. 13 ko Veikoso Taka ia. ʻIo. Ko 13 ʻoku ʻikai ke u ʻilo lelei ki he kiʻi tama ko Viliami Pole, Pau Molevuka, faʻa recommend mai pē kau tama tokolahi. Ko ia. Ka ko e kiʻi leka na ʻoku ou ʻilo, ʻoku ou respect e leka ko e kiʻi leka ko Taniela Moli. Taniela ʻAhokovi Moli, ko ia. ʻAhokovi. Ngā ko e matupu, na matupu fakataha. Pea aʻu pē ia, ʻalu ʻene kalasi ono sivi mei Falaleu, mei Faleloa, ʻoku kei lava pē mei ai ki Tonga Hai. Taimi ko ē naʻe faingataʻa e lava mai ko ia. Pea na matupu ʻaki mai na, ʻoku māsila naʻe ʻikai pē ke ha taimi naʻa lava pite ʻatamai ki tamasiʻi ko eni. Ko ia. ʻOku te haʻu ki muli ni, ʻoku ʻi ai mo e faʻahinga ʻatamai ʻoku, ko e kiʻi tama ia ʻoku ʻikai ko ha tama talanoa, le fēfē, ʻikai ko ha tama leo, ka ko e tama, ko te feohi mo ia, ʻe te ʻilo kita ko hono ʻatamai ʻoʻona ʻoku te ʻalu kita ngata. Kau e leka ʻoku ou respect au he tafaʻaki fakaʻatamai. Ko ia, ko Vavaʻu 14. Ko e feituʻu ʻoku eni ʻoku ʻi ai ʻa Saia Piukala. ʻOku maʻu ko Saia Piukala. ʻOku ʻi ai e kau tama ʻi ko Toʻamelie Kemoeatu. Kemoeatu. Lefolo. Paula Tatafu. Mo Lois Salaliku. Naʻe lahi e lāunga mai ia mei meʻa ko e talu ʻa e ngāue ʻa Saia ʻoku teʻeki ke tanu honau hala. Ko e mālō eni mo e ʻalu atu ko e lavulavu mo meʻa ʻo tanu hifo hala Longomapu mo meʻa ʻi loto. ʻA Toʻanuku. Kau mo Toʻanuku ai, ē? Pe ʻoku hala ʻeku maʻu. Ko ia. Kau mo ia. Ko ia. So ko e meʻa ia. Pea naʻe lahi pē lāunga naʻa ku fanongo ai ʻoku ʻikai ke lava ha langa ngāue ia he nau ʻēlia. ʻOku pehē kau tama, ko e tama ʻoku anga lelei makehe ia hono ʻulungaanga, ʻene ʻulungaanga, ko e tama ʻulungaanga lelei, ka ʻoku ʻikai ke ngelengele ia ke ne fai ha ngāue maʻa hono vahe. Ko ia. ʻOku pehē ʻoku sai ko e taimi ni meʻa tau respect pē tautolu, Ka ko e tau taimi ni ke tau tukuange ki ha kakai langa ngāue. Ko pē ʻoku ʻatu ʻa e kei mo e ʻatu. Ko ia. Ko e Vavaʻu 15. ʻA eni ko ia ko Samiu Vaipulu. Ke tuʻu, ko e sai pē Samiu ke tuʻu he lao. Tafaʻaki fakalao kapau Samiu, ʻi ai nai mo e tama polisi ko ʻEmaloni, foʻi faʻahi ko ia. Ko ia. ʻA ia ko Vavaʻu 16. Ko Vavaʻu 16. Ia. ʻA ia ko ia ʻa Viliami, ko ia Uasikē Lātū, Mapa, ʻoku taimi ke u hanga compare mo e tama ko ia. ʻOku kei tuʻu fihi ʻoku ʻatamai ko e nau pehē ke tau tuku e uike kahaʻu, ʻa Mapa Taumalolo pea mo Viliami Uasikē Lātū. Ko ia. Ko e ongo tama pē ko fakakaukau lahi taha ongo tama ko ia. Ka ʻoku teʻeki ke u hanga ia, pē ke u saiʻia ke u fai ha fili taʻeʻilo. Kae fai ʻaki pē ʻo hangē ko e tala mai ko, hangē ko mālohi hangē teke maʻa Mapa Taumalolo, ʻikai ke u foliʻi ni au ki ai. Taʻeʻilo ki he tama ko ē. Ka ʻoku ou tui ʻoku ou homo ʻa ke uike kahaʻu te u come up mo ha taha he ongo tama ko ia. Ok. ʻA ia ko 16 ia. Niua 17. Vātau. Vātau. ʻUhinga ko ʻeku sio pē ko ē kia Vātau. ʻOku feohi, naʻe ʻi loto tauʻatāina pē mo e tama ko ē taha Vakatā, ka ʻoku ngaahi naʻe ʻosi ʻi ai e faʻahinga ngāue, faingamālie ngāue tama ko ē, ka ʻoku ou sio ko ē ki heʻena tuʻunga fakangāue, he compare tama ko ē mo e tama ko ē, ʻoku lolotonga lelei ʻa Vātau he taimi ni, pea ʻoku connect ʻa Vātau, ʻoku tau pehē ko e foʻi timi ko ē, ʻa ʻi loto ko ē he taimi ni ʻoku lelelele e langa ngāue. Ko ia. Ko e foʻi timi ia ʻoku lolotonga ʻi loto ʻa Vātau, ʻoku ʻi ai e foʻi faingamālie ki Niua. He ko e kau faka-Niua e feituʻu te u ʻalu ʻo retire ki ai Solo. Ko ʻAmelika ko fakanoho Niua. Ko ia. Ko ia, ʻa ia ko e foʻi vāhenga pē ua ʻoku fiemaʻu ke ʻomai hano hingoa he uike kahaʻu. Ko Vavaʻu 16, pea mo Tongatapu 8. ʻIo, ko e fili taʻeʻilo ki he kakai ko ia. Ko ia. Ko ʻene tuʻu ko ia, ko ʻene meimei kakato ia. Foʻi toko 15 ia ʻoku ke ʻomai. Ko e kau kanititeiti ia, ʻoku ta fakafuofua ʻi he polokalama ko eni ke Tonga pea Tonga. Ke nau, ʻi ai honau faingamālie ke nau hū ki Fale Alea ʻo fakafofongaʻi kitautolu e kakai ki he 2021. Sai ʻaupito, mālō ʻaupito e taki, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke fie fakaʻosi atu. Pea ʻikai ko e ta toki felōngoaki he uike kahaʻu. ʻIo, ko e fakaʻosi atu pē ko e fakaʻamu pē te mou hū ʻo Fale Alea pea mou fokotuʻutuʻu atu ke tau toe holo tokoleka kae fakasiʻisiʻi atu. Fakasiʻisiʻi e kau kanititeiti, ē? Fakasiʻisiʻi atu e kau fakafofonga kae tuku mai e silini ke ʻalu ʻo totongi ke tau nō. Ko e lahi ʻetau longoaʻa. Ko ia. ʻE pau ka holo ko pē ia toko 10, ē? Ko ia, ko ia. Ko e ka hava, ʻai pē tau fakakaukau ki ai, nau tai pē ke tau tuki holo, ē? Ko ia. Ko kapau ʻoku lele, lava lele meʻa pē foki kau tama ʻi loto, nau ʻilo e anga e tā e paʻanga, mo ʻalu e paʻanga, mo e fonua. Mo e tau, kapau lele ia e fonua, tau ʻalu ai pē ai. Ko ia. Ko e Solo, mālō e kiʻi, ʻoatu pē fakamālō, mo tokoto pē, naʻa mo meʻa mai ʻo fanongo. ʻO e, te ʻoatu pē fakamālō fakaʻosi ki he kulupu ʻOfa Fonua Aotearoa Nuʻusila, kia Tali pea mo kia Tali Kaifa, Tali Kaifa mo Maʻu, mo e toenga mo kulupu, fakamālō lahi kimoutolu e tokoni mou fai ki he ʻaho teu ʻaho ko eni ko e hounga ʻaupito ia. Ko u tui Solo ko ia pē, ʻofa atu. Mālō ʻaupito e Taki Fatani, lava ʻeta polokalama, mei kakato e misiona ʻoku fokotuʻu kiate kitaua he foʻi taimi atu ko eni. ʻA ia ko e toe pē mahalo uike kahaʻu, ko e uike ko eni ʻoku fai ai ko e fili. Fili. ʻOku fokotuʻutuʻu ke fakahoko e foʻi polokalama live ʻi he ʻaho ʻoku fai fili, ʻa ia ko e ʻaho 18 ko ia ʻo Nōvema. Pea ʻe ʻi ai pē fanga kiʻi taimi ai ke feinga ke connect mai e ʻū faiʻanga fili, ke lava maʻu e ola mo tau mamata ki ai. Mahalo ʻe ʻi ai pē ha fanga kiʻi taimi holo ai ʻe lava mou hū mai ai ʻo vakaiʻi ha fanga kiʻi comment ke sio ki heʻetau timi ʻoku tau fili. ʻOku ta tui pē mahalo ko e foʻi timi ko eni ko e lahi taha ai te nau hū ki Fale Alea. Mei he ke Tonga pea Tonga. Ke Tonga pea Tonga. Ko ia, ke ta toki feʻiloaki he uike kahaʻu, Taki. ʻIo. ʻOfa atu kiate koe pea mo e fāmili. ʻIo. ʻIo. Kāinga, ko e lava ia hoʻomou polokalama ko ia, Ke Tonga Pea Tonga, pea mo Taki Fatani ki he ʻaho ni. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu ki ʻapi na. Mou manatuʻi ange foki ko e polokalama ko eni, ko e foʻi polokalama pē ʻe nima. ʻA ia naʻe ʻomai kiate kimaua ke ma fakahoko pea mo Taki Fatani. Pea ʻoku fakamālō lahi atu ki he kulupu ko ia, pea mei ʻAmelika, ki he kulupu Kava Tonga ko ia mei ʻAmelika, naʻa mou hanga ʻo sponsor e polokalama ko eni, ʻa ia ko e foʻi polokalama ʻe nima, naʻe ʻomai ke ma ngāue ki ai mo Taki Fatani, ki hono ʻoatu ʻa e fakamatala tauʻatāina mei he tafaʻaki ko ia ʻoku tui ki ai ʻa Taki Fatani, ke ʻoatu ki he tuʻunga fakapolitikale ko ia ʻa Tonga ʻo aʻu ki he kau fakafofonga. Pea neongo pe ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai, hangē ko e lau, ko e polokalama ia ʻoku ʻoatu, ngāueʻaki pē hoʻo ʻatamai lelei he taimi kotoa pē, he ngaahi polokalama ko ē ʻoku mau ʻoatu, ko e ngaahi ʻoatu tauʻatāina pē ʻetau ngaahi polokalama ʻi he taimi kotoa pē, pea ko e haʻu ʻa e kau fai polokalama, ʻoku kehekehe pē meʻa ʻoku nau tui ki ai, ko e meʻa mahuʻinga ke fakaaʻu atu e polokalama kiate koe ki ʻapi na. Ko e ʻuhinga ke ke mamata ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e polokalama ʻoku toe ke hoko atu heni. Ko e hoko ʻa e 5, ʻa ia ko e miniti ʻe 40 mei heni. Ko e polokalama mahuʻinga ia ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi, ʻa ia ʻoku nau feinga ke ʻomai ʻa ʻetau fānau ako pē mei Tonga, ke nau ō atu ʻo ako ʻi Missouri ʻi ʻAmelika Lahi. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo fāmili Tonga, ʻoku ʻi ai ha taha ai he fānau ko eni ʻoku nau mei ʻosi mei he ako, ʻe maʻu hano faingamālie ke ako ʻi ʻAmelika na, ʻi ako ʻi ʻAmelika, pea ʻoku totonu ke ke fanongo mai ki he polokalama ko ia, pea ke fehuʻi mai he taimi ko ia, hoko ia ʻa e 5 ʻi he taimi ʻa Nuʻusila ni, toe ʻene miniti ʻe 40 ki ai. ʻI he hoko ko ē ʻa e 6, ko e polokalama ia ʻa Fatufonua Foʻou pea mo Piveni Piukala. Fatufonua Foʻou, ʻa ia te ma talanoa ai ki he lao ʻe ono. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi ʻi he lao ʻe ono, toki meʻa mai ʻi he hoko ko ia ʻa e 6 ʻa e efiafi, ki he hoko ʻa e 7, te ma fakahoko ai e foʻi polokalama houa ʻe taha ai ʻa e Fatufonua Foʻou, pea ʻoku fakamālō atu kiate koe, naʻa ke hanga ʻo sponsor mai e polokalama mavahe ko ia. Hoko leva 7:30, ʻa ia ko e 7:30, ko e Langa Fonua ia ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Ko e ngata ia ʻetau polokalama he ʻaho ni, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ka tau toki felōngoaki.